tó bá ń wúwà ó dàbí èéfín tó bá rú tán aráyé máa rí. Òkúròrò kí lẹ́bí ayé sọ pé kí lára òkúròrò kí lẹ́ni òkúròrò dá kì í ṣe wà tó ń kóyọjọ òkúròrò dá kì í ṣe wà tó ń kóyọjọ òkúròrò dá kì í ṣe wà tó ń kóyọjọ. Kí òdìdẹrẹ tó rẹwò tán lọ mú lé sí kọkọkọ gàgàrà tó máa jí ké ní ìdájí ìyá ayé máa la bí amọ tó bí wọn sáyé ọlọ́run má máa sọ ọmọ tá a bá bí dòtà wá. Òkúròrò dá kì í ṣe wà tó ń kóyọjọ òkúròrò dá kì í ṣe wà tó ń kóyọjọ. Tọ́mọ bá ti ṣe ìyá ayé máa ń kọ́ra mọ́ ni. Ẹ̀yin òbí ẹ máa wà kọ́ra tọ́mọ bá ti ṣe ẹsẹ̀ máa wà kọ́ra. Òjùgbọ́n kọ́gbẹ́ tó máa dárò kálukó tó kó sòrò. Kí òdìdẹrẹ tó rẹwò tán lọ mú lé sí kàkùkọ gàgàrà tó mọ̀ jí kẹ́ni ìdájí ìyá ayé mọ̀ lábí amọ̀ tó bí wọ́n sáyé ọlọ́mọ mọ̀ sọmọ tábà bí dọ̀tà wa. Òkúròrò dá kì í ṣe wà tó ń kóyànjọ òkúròrò dá kì í ṣe wà tó ń kóyànjọ. Àgbésí yóò lọ dárò àlùkò lọkọsọ òdìdẹrẹ rè wò nílé tẹlúmẹrẹ àkùkọ gàràrà ló sá lọ sókè tílé kí ni ìyá ayé lè ṣe ló mú gbogbo wọn sá lọ ọlọ́mọ sọmọ tábàbí dòtà wá. Òkúròrò dá kì í ṣe wà tó ń kóyànjọ òkúròrò dá kì í ṣe wà tó ń kóyànjọ. Òṣùpá mo tún ti gbẹ́rẹ́ wíìdẹ́ ó sì lọ bí sáyidì mi. Èmi pè dé bàbá Súlíyá ṣẹ̀dá lóyìn lóore. Mo pè dé bàbá Súlíyá ó ṣẹ̀dá lóyìn lóore. Ọmọ mi kò sọ ìjà tí ó yẹ mí. Eléyìí tí ó yẹ bí ogun nírè lágbẹ̀ẹ́dẹ́ tí mọ̀nàmọ́ná bá ṣe bí ọ̀ka Òṣùpá tó ń bá ń ṣe bí ọ̀ka ọ̀nì tó bá ń ṣe bí ọ̀ka o ìṣọ̀ka ẹ̀ lọ́wọ́ òye tí sàgbé bá ṣe bí eré tí sàgbé bá ṣe bí eré ìṣèpèrè náà ni ọ̀nì sọ́yìn tó bá ń wùwà ó dàbí èéfín tó bá rú tán aráyé mẹ́rin tó bá ń wùwà ó dàbí èéfín tó bá rú tán aráyé mẹ́rin. Bó
wọ́n ní lágbájá ṣèyàn láì wá mọ̀ wípé jagunlabi ní lábẹ́ aṣọ tó bá ń hùwà ó dàbí èéfín tó bá lù tó aráyé má rí. ṣáínà méjì náà. báwo lẹ ṣàtọ́ mọ́ ṣúlẹ̀